Dari Pauah pai ka Jambi, singgah di Gaduik mambali rotan. Dari jauah kami kamari, mukasuik ati bapagelaran. Nak duo pantun sairiang ayam kinantan gombak bawok basibak bulu di dadonyo. Si Chandra salero buruak sado nan rancak inyo nan punyo. Kain marekan panjang sajangka diambiak untuak pauleh timbo, manuruik carito nan kami danga, Pak Engki alun bapunyo. Lain pulo manggirang kini, alun di kampo inyo lah ratak. Lain pulo nak gadih kini, alun disapo inyo lah ganak.